Hoi anō rā e te iwi, kua tīmata te hoki atu a ngā tamariki o Waitaha ki te kōhanga, e rua wiki i muri mai i te rū whenua. Nō te rangi nei he mea whakahuihui aua kōhanga ki te marae o Rēhua, ā, i tae atu tā mātou karere a Kīngi Kiriona. Nō reira, me hoki atu anō tātou ki roto o Ōtautahi, otirā ki a Kiri, ki Kīngi Kiriona mō te rōnga ake o ngā kōrero. Kīngi. Scotty, I te wiki i muri i te rū whenua i whakapuaretia ētahi kōhanga reo i konei, hei whakaruruhau mō ngā whānau kua raru nei ō rātou kāinga. E 35 ngā whānau nā rātou tonu i āwhina, nā, koinei te wā tuatahi kua hui tahi rātou mai anō i te rū whenua, ā, anō te pai me te āhuareka o tēnā. Koinei te wā tuatahi kua kotahi te noho a ēnei tamariki mō te rua wiki, ā, he kitenga kanohi, he whiwhinga rare, he koanga ngākau. Ki te whakawhanaunga kia pai ai rātou ki te whakaputa i ō rātou whakaaro, ngā mamae, ā, i ngā pōuri Kei roto i a rātou. Haere mai, mai rā. E ono ngā kōhanga reo o Waitaha kua kati mai anō i te rū whenua. Ā, he mea whakatū te hui nei hei whakakotahi anō i a rātou. He ahakoa kei te tū takarerewa tonu ētahi. E āwangawanga ki tō mātou ake kōhanga o Te Repo i te mea i ngā kōhanga katoa kua tirohia, Koira te kōhanga pēnei, nui te, nui ngā, ngā raru, nui ngā, ngā mea i pakaru i roto i te whare. There's been no huge structural damage, however some of our kōhanga reo whare have cracks and that type of thing in, in their buildings. Kotahi matimati, e rua matimati, e toru matimati, pako pako pako. Kua whakaae ngā tohunga hanga whare kia hoki ngā tamariki ki te kōhanga. Ko tētahi atu waimarie, 10,000 tāra kua tākohatia mai e ngā kōhanga reo o te motu. Ko wētahi i haere ki te hokohoko rāwhara, ki te rorerore tōtiti. Ahakoa rū te whenua, ahakoa Ā, waipuketia te whenua e te moana, e te wai, e te aha rānei, ko tō tātou reo tonu tērā, ā, me, me kōrerotia, me whāngaihia. Hei te Mane tīmata anō ai ngā kōhanga reo o Waitaha, ā, ahakoa ka tīmata hoki ngā hararei i te wiki o muri mai, e ai ki a Tītoki, ka tūwhera tonu ētahi i te pai me te āhua reka o te noho tahi. Maringanui kāore i tino kaha te tātāia o ngā kōhanga reo i konei e Ruaumoko. E ai ki a Tītoki tērā pea he tohu tēnā kei te tika te haere o tā rātou kaupapa, inā hoki ka karakia ngā tamariki i ngā ata me ngā ahiahi. Kāti, koinei taku rā whakamutunga i Ōtautahi. Nōku te waimaria i ngā āwhina nui a ngā Māori i konei i ngā wiki e rua kua hipa. I roto i tō koutou pōuri, kua puta he māramatanga ki te iwi whānui, nō reira, kia piki te ora me te kaha ki a koutou. Ka whakahokia atu te mauri kōrero ki a koe Scotty. Kei hea mai he kōrero i tū atu i ēnā Kingi, tēnā rawa atu koe.